Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Raffi Dipareza dari kelas 03 NIM 670581089 akan menjelaskan sedikit tentang OPAMP atau Operational Amplifier. Operational Amplifier sendiri adalah bentuk dari IC linear yang berfungsi sebagai penguat sinyal listrik. Terdiri dari transistor, dioda, resistor, dan kapasitor yang interkoneksi dan terintegrasi sehingga memungkinkan untuk menghasilkan gain atau penguatan yang tinggi pada rentang frekuensi yang luas. Dalam bahasa Indonesia, OPAMP disebut juga penguat operasional. OPAMP umumnya dikemas dalam bentuk IC. Sebuah IC OPAMP dapat terdiri dari hanya satu rangkaian OPAMP atau bisa terdiri dari beberapa rangkaian OPAMP. Bentuk dan simbol OPAMP adalah seperti segitiga. Mempunyai 8 input. Yang pertama offset 0, yang kedua inverting input, yang ketiga non inverting input, yang keempat satu daya negatif, yang kelima offset 0, yang keenam output, yang ketujuh satu daya positif, dan yang kedelapan not connected. Karakteristik OPAMP adalah pada umumnya dibentukkan oleh resistor eksternal yang terhubung di antara output dan input pembalik atau inverting input. Konfigurasi dengan umpan balik negatif atau negative feedback ini biasanya disebut dengan closed loop configuration atau konfigurasi lingkar tertutup. Umpan balik negatif ini akan menyebabkan penguatan atau gain menjadi berkurang dan menghasilkan penguatan yang dapat diukur serta dapat dikendalikan. Tujuan penggunaan gain dari OPAMP ini adalah menghindari terjadinya noise yang berlebihan dan juga menghindari respon yang tidak diinginkan. Sedangkan pada konfigurasi lingkar terbuka atau open loop configuration, besar penguatan adalah tak terhingga, sehingga besarnya tegangan output hampir atau mendekati VCC. Karakteristik biasanya penguatan open loop atau AV tak terhingga, offset keluaran 0, impedansi input tak terhingga, impedansi output 0, level pita atau bandwidth tak terhingga, dan karakteristik tidak berubah dengan suhu. Sekian pemaparan saya. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf bila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.